What? With you. Cannot. What with you? Nyuik, Nyuik, mangalah kau ko? Sadang balajar bahasa Inggris ko. Kalau bahasa Inggris ko, Nyuik, indak paralu dibaco di buku, Nyuik. Iko kamus sih, baa ndak paralu? Contohnyo ambo, Nyuik. Cukuik marantau sajo ka lua nagari, bisa ambo baraja bahaso-bahaso nan ado di saluruah nagara nan ado di dunia. Emang Mak Pono pernah ka lua nagari? Patang ko ambo marantau 2 ari ka India. Ka India pernah? Iyo. Oh, berarti bisa bahasa India, nah? Iyolah, kau tanyo. Bisa bahasa India. Ah, cubo dites. Bahasa India? Iyo. Bulkati pirpir kari. Artinya? Bulu katiak pirang-pirang karitiang. Iyo, canggih. Ah, tu ka ma lai? Dari India, ambo lansuang ka Arab Saudi. Ka Arab Saudi? Iyo. Tampek urang naiak haji tu? Ah, tu bahasa Arab bisa tu? Bisa. Ah, dites, cubo. Pustabun parbun iko dek. Artinya? Pusek tabudua paruik benci iko dek kada. Iyo, hebat, Mak Pono. Ah, tu ka ma lai, ka ma lai? Dari Arab Saudi, ambo lansuang pindah ka Cino. Ah, ka Cino? Iyo. Wah, sing, sing, sing. Ah, bisa bahasa Cino? Jan ditanyo. Cikiding bok men. Artinya? Ciki cigong bok bamanuang. Iyo. Iyo, babayo Mak Pono ko, yo. Bantuak takah iko tapi lah acok lah ka lua nagari, nah. Kau a nan bisa kau? Bisa. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris bisa? Bisa lah, baraja siang malam bisa dites. Contoh? Apo, apo, apo? Anak ketek. Children. Malam. Ah, kalau malam, malam bahasa Inggrisnya. Night. Oh. Kalau anak ketek kalua malam. Tuyul. Iya, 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 iya. Bisa kan? Iya. Ambo tes sekali lagi. Apa tu? Kalau cinta. Love. Bercinta. Loving. Akibat bercinta. Bunting. Iya. Ya, bunting. Ah, sekali lagi. Apa tu? Nasi. Rice. Panjang? Long. Nasi panjang. Lontong. Ah, iya, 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 iya. Bunyi.